miarabatsika jiaby fandarana Sasidy Biendi atao amin'ny groupe vaovao nany magnaraka amin'ny page Sasidy Biendi arabe manokana antsika agny Italie, France, Dubai, Liban zay manaraka ny fandarana. Ny vaintsika androany dia tsy izy fa i FIA falmerabanao zay FIA tonga soa amin'ny fandarana. Falmeraban'ny membre jiaby antsika ao amin'ny vaovao. Misotranao na eky mivahiny amin'ny fandarana somary mafanafana question na taminao FIA voalohany aloha ny tegna agnarananao ary ny tanjonanao asan'ny artiste io. Tegna anarako zegny FIA Lofa na rindra miaro vola zay tena anarako zay nalaina tamin'le FIA Lofa le FIA no mampanakanto de mba natao kantokanto koa le anarana de tanjona anaka izy zegny tsy haiko tanjona fa tanjony Zanahary aminaka satria Zanahary no nagnamian'le lamozika aminaka ke tsy mbola haiko tanjony Zanahary fa izy minday za ty agnatin'ny lamozika etsika mahita izy. FIA efa manambady mananjanaka de avaiza tany fiavianao petraka eza fanambadiagna zegny vie privé fa nareo moa mangitikitiky jerinareo za koa fa mitognanaka ty anjarantsika mandinika hoe manambady FIA sa tsy manambady ia zanaka koa karaha zegny antsika jiaby mandinika azy aparan'izay zaho avy sud-est farafangana akorabo charo zay. FIA zany efa mipetraka ty Antananarivo sa mandalo? FIA zany mipetraka Antananarivo amin'ny ville eto mba moramora le fikarakarana lamozika jiaby. Raha ohatra mijanona farafangana mety sarosarotra ny amin'ny asa ataonao zany le izy? Hitako tena sarotra aloha satria marobe zany le raha mbola tsisy aminay agny sady any an-tanako an'ireo le manamboninahitra surtout le avy any aminay mba zahavy tagnanasika charo maty isika toa da andeha Antananarivo to aby. Nisy critique be nahazo anao tamin'ny fisikinana anao tamin'ny donia igny lamba rato magnaboaka zavatra sy tokony aboaka karakory fa ny fahitanao zay? Ambela tsengy za itokiky hely ya za ndraiky merci aminareo igny vaovao fa nareo tia zara anareo tiako anareo membre jiaby ary za membre miaraka aminareo jiaby aho anareo namako jiaby avako jiaby merci aminareo fa misy lafiny tsara tena tiako amle raha critique marobe nataonareo ary faharoa misy lafiny tsy mety ihany koa satria voalohany le lafiny tsara anisan'ny nisy noraisiko tamile raha nikoraninareo fa ny antony azavako na tonga ny lamba igny tsy za nagnano spectacle igny fa zay andeha hagnano balance ary koropaka nikaina zay placenay amoron'ny ranomasina sady amin'ny piscine koropaka aloha mila mandeha zao de zao ty karaha ty hainareo fiaignan'ny fagnanovana raha jiaby ty nanjary tsy tafisolo koa za sady misy be mafana ialako tsiny aminareo le somary touché tamin'igny fitafiagna igny fa FIA donc fa hitanareo jiaby hoe rehefa anaty clip mba anareo mitsara le fomba fitafiny FIA na hoe sur scène anareo mitsara fitafiny FIA hoe manakory jiaby fa tamin'igny egny zay le problème na tonga n'le rano koropaka fa zay donc mazava amitsika jiaby avako aby merci amitsika membre. Ary fahitan'ny FIA fisikinan'ny pira sasany mila fahibongy igny reky raha ry avako artiste moa de samby maha artiste anazy za tsy tsara ny namana fa za koa manana nenaka anjarandreo doko mieritreritra de invité avinareo amin'ny vaovao koa zareo reka zareo mamaly hoe ino antony anaovanjareo izy. Marina ve FIA zany efa nampifidiny vadiny colonel hira sa nambady naleonao zany nisaraka toy zay tsy hira de mahay raha zegny ry avako tsy haiko hira ty zegny izy fanambarako taminareo teo Zanahary ndro nagnamia izy za ke Zanahary fo minday za fa kabarigny colonel kabarigny nisaraka nampisafidiagna hira ty rango za mbola zaza mbola tagnatin'ny l'église tagny fa nagnano arbre de Noël tsy haiko nagnano chorale zany jiaby afaka efa parcours ny FIA jiaby zegny fa tsisy dirany kabariny hoe soa na karaha zany. Inona tonga FIA ny ala niaraka nira tamin'ny DJ Sissi? DJ Sissi zegny juste hoe mba featuring nandalo karaha olo jiaby FIA zao fa manomana featuring marobe hoavy ambarako anareo eto profiteko marigny fa misy artiste sénégalais rappeur efa connu dans toute l'Europe de efa manomana featuring zay fa izy mikarakara le son studio ndreo agny satria misy son zany boka amitsika Madagascar eto mbola tsy accepté any ivelany
de na image jiaby zany mbola outreté raha mitifitra image naka eto zaho alefa parimètre jiaby karaha zay zegny fanaovana azy 2017 zany promis plus tard mois de mars tsy maintsy miboaka raha zay hitantsika ary andeha hatrany avelany Afrika jiaby amin'ny télé Afrika jiaby la musique zay. Nataza Love igny hira tegna isan'ny nampisongady fia. Anao ve namory igny sa hira namezan'olo anao? I Nataza Love zegny igny filigny hitanao olo jiaby antegna moa hitanao fia love za zegny tena olo somary mafanafana ny love zay ke sendra misy raha mandalo na amin'ny fahinanaka na amin'ny fahinan'olo marikirikitry za de lasa toucher les sentiments za andeha hanoratra raha ty karaha metimety amin'ny raha gadina karaha ty de fa igny de nandeha studio fa nisy olo ndraiky mifanampy foana karaha fatao jiaby karaha anaty studio maro olo nanampy tao na olo marikitry na namana nifanampy nagnano izy fa base nizy jiaby zegny zaho ndro nanoratra Nataza Love. Raha nandalo tamin'ny fiaignanao misy ve le izy? Mety misy fandraisagny raha io fa raha fahitako izy zegny am'le hoe mampazanahary le la musique satria esprit le la musique fanahy sady tsy afaka tsapainy tagnana tsy afaka hitanao maso iny couleur anazy iny vesatrynazy fa afaka tandrinesana afaka mifrisson jiaby vatagnanao afaka matsapa hoe mihetsiketsika raha zagny na malefalefaky raha zagny dosydosy de lasa miatra zany le raha après karaha nisy nifandraisany foana zegny le izy tamin'ny fiainako fa tsy de tena le tanatin'le niainan'izy zany namorona an'le hira fa après an'le hira fa niboaka vo nitranga le situation. E fia efa managna groupe? Ya groupe fa misy complet matériel jiaby complet fa pare jiaby karaha le amin'ny 9 décembre amin'ny Jospiba io zao fa préparation dangereux manenina zay tsy ho avy ao za fa miinvité surtout misy rondy karaha ty pare tsika idirantsika lalindaligny koa ny resaka Jospiba millénaire fogna aveo fa tsika zao fa agnaty studio asa afaka amezanao morceau raiky kely amin'ny hiranao zay ya amezagna an'le tena farany ty anareo nianty Nataza Love tsy miaraka rato karaha ty la modinakany any karakory fahitanareo izy.
te hiantro fa mavoso ndraiky voadona iza mariny no diso tsy tsara niady fa zanahary mahay miampitso misy moments avy anandady alady domagny not stay alive fa vitana fosy tiana toane tsy resakolo cinq solution fanao ndraiky za ko nisy fisaragna samy tompony desion efa maro jaly taloha fa satsy ny abandon fiavana avy niara-niasa tamin'ny chinois mpamboa de rose tany Antalahy marigny zay ya marigny zegny fa nagnano traductrice ya zegny le asako niaraka taminjare tany misy boutique mamatsy lamba fia manokana mihitsy ve sa efa lambanao amininao mihitsy reo lambanaka zegny izy io e fa misy zegny namana karakara iasy boutique manamako izy magnamia mamatsy zay misy raha ataoko mba important karaha amin'ny anniversaire io sorako manokana fa efa miprépare raha maventy izy amezana za andesina akao agnano raha jiaby ambiance merci iasy boutique e marina ve fia efa tsika anao magistrat ia fa nagnano examen magistrat mbola agnatin'ny préparation zegny jiaby fa izy io nambarako anareo teo miankina amin'ny zanahary ko afaka zanahary mahita izy fa za zegny mety hiezaka hoe mba hagnano iady mba hangataka hoe mba asina limite foana fa mba mahafaka mihira satria le raha fa don misy magistrat afaka mihira ka de ifandiditra amin'ny resaka magistrat zany atsika hoe ahoana ny toky tegna amin'ny resaka malaza be kolokolo misy fidirana ho mpiasa mpanjakana ry avako e tsy dirako kolokolo mpanjakana za magnano examen fo hetsika mahita valy maresaka publicité amin'ny 9 décembre io karakory tsara programme amin'ny fia he programme manjara e ambarako anareo manomboka 21h mandra pareigny ny andro jusqu'à mety 5h na 6h du matin animation complet artiste maro isan-karazagny ho avy ao artiste namany fia surprise ho avy jiaby ao anao ambiance miaraka amitsika jiaby misy ronde le misy le botrabotra maventiventy karaha zay zao le misy mahafatifaty regny mignony raha zay boka zegny fa karakara le hoe taitay finy foana ndry olombelo fa zay mba ronderonde ty koa tena olombelo de omena valeur amena lanjany feky izy amty ka courage jiaby atsika misy ronde jiaby manasa atsika jiaby tongava ry fa ambiance io bavata ary misy gâteau partage ny fiago menany zay olo jiaby avy ao misy invité d'honneur ao autorité jiaby sécurité complète isa tahorana koa zay sy zay ary niarahantsika tamin'ny fia isaorantsika izy nivahiny tamin'ny fandaharana misotranao nagnaraka hatramin'ny farany isaoranao koa ny équipe-ny Sasdi Biendi zay namagna mpiara-miasa Galibo Jozara Raissa ary Maleka Ankarabe velogna tompoko bye jiaby ny vaovao jiaby